Jak chuj. Zakład? No, tam jest drugi taki komin jak tu. I na dół ciągle albo walić tamtą, albo tutaj nie jest. Co? Ustawiłem kamerę, więc kurwa cicho być. Nie mam HD kurwa, ty byś chciał od razu IMAX-u kamerę. Niech mnie nie kurwia. Ja to pieprzę, ja pierdolę. Kurwa, grilling miał być. Grill miał być, wódka miała być, wódka jest grilla nie ma. Telefon przed telewizorem. Tak?
Nie ma jak spacer w taką pogodę, kurwa. Spacer fajny, chopie, rzeźko jest jak dupa. Dobra. To tak, żeby Saszka dobrze wchodziła. Co? Kurwa, deszcz pada i napierdala, nic więcej. Nic kurwa nas. Z czego ci będzie kable leciał? Gówno? Cicho, cicho, cicho. Masz telefon? Co? Masz telefon? No, to co?